Io ne approfitto anche per ricordare quest'altro evento da loro conosciutissimo, il premio alla critica, ancora un altro premio. Voi avete avuto davvero tanti tanti premi per la vostra carriera artistica. Questa carriera che, ecco, è lunga, è lunga, non so da quanti anni, ma sono tanti anni, nonostante loro siano piccoli. Come diceva la nostra cara amica Guida, iniziamo le luce di mano, iniziamo qui stasera per portarvi un po' di allegria e vogliamo farlo insieme a voi. Quindi sono canzoni conosciutissime, quindi collaborate, partecipate con noi a cantare per rendere ancora gioiosa questa serata. Prego. Solo un tecnico. Signora ladra, che rimane un gemello. Ma voleva la voce la stesa, e maestra da donna fa spesa, una carrette che per le campagne, la compagna da tutta città. Una sciassa con rossa con gialla, sempre sempre che musica io balla, panzarelle, pistola che avanza, con tutte stanze più bella sa fa. So scena comica, so scena tragica, mentre si recita si canta. Napoli, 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 acqua fresca di sale va. Bonto vico s'appara una festa, ma sul ruoto varriglia canesta, come arriva una di arriva da sera, currita currita. Carolina s'ascica rosa, e se insiste ma che leggiosa, quando guamba canganna tu cora, sti due sono sotto le unì. Parla di un ragazzo un po' vizioso.